Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2024 December ni 20 tlawngkai ni nga zing ahcun Tamu peng ah lawngmawngtu pathum Pyusawṭhi in an kap ih pakhat a thi. AA in Christmas laksawng ah MDF pawl caw pathum an pe. Mandalay ih sibawi an kidnap, paisa ting 3000 an pe nain an that thotho. Buhṭalin peng ah vanzam in bom an thlak. Leimiat hna ah SAC pukpi ruangah raltlan mi pariat an thi. Mon dothlengtu pawlkom pali kom aw in Mon Army din dingah an lungkim. Kani peng Chauhlika khua SAC vanzam in bom a thlak, inn 17 an siat. Irrawaddy le Rakhine ramri tluan ah SAC in bom a thawng tel an kam. Nattan Kuen ih SAC ralkap pukpi kah ruangah raltlan pahnih an thi. SAC zualko bawt. Cun leitlun thuthang, Russia ih kuatmi North Korea ralkap a za tel an thi zo. Ukraine bawm dingah German ah NATO command hmunpi an ong. North Korea hi Russia in nuclear ralthuam nei ram ah a cohlang ding tiah US in a hmu. Syria hi leitlun hrangah ṭih kan nung lo tiah dothlengtu hruaitu in a rel. Mumbai tipi tluan ah khualtlawng lawng a pil. Sumthleng ret le suiman ti pawl an si ding. Khan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Tamu peng ah lawngmawngtu pathum Pyusawṭhi in an kap ih pakhat a thi. Sagaing ramṭhen Tamu peng sungah Mawlaih Majidan khuami lawngmawngtu pathum cu Pyusawṭhi pawl in a san le vang um loin an kah ruangah pakhat a thi tiah tualsungmi pawl in an rel. December ni 17 ni ah khan Tamu peng Pyusawṭhi hotu Liwen ih ho in Yuva kap ih ralvennak an neih lai ah Yuva hrawh ih hung so Majidan khuami lawngmawngtu pathum cu rinhlelh thil thu ah an kai ih thu an sut. Sualmawhnak an hmuh lo ruangah an thlah sal ih tiva lai hrawng an thlen ah meithal in an hei kap ih lawngmawngtu lakih pakhat cu a hmun ah a thi tiah an rel. Khami zan kha Pyusawṭhi pawl in PDF an ra ding ti thu an dong ih Yu tiva kap Intali khen sungah zan ral an rak veng. An pathum hung so an hmuh khan an ringhlel ih kai in thu an sut. Zianghman sualmawhnak an hmuh loin an thlah sal nain tiva lai an thlen in meithal in an vun tong pakah ih pakhat a caldar ah an ngah. A hmun ah a thi cih tiah tualsungmi pakhat in a rel. Pyusawṭhi pawl ih an kahthatmi Majidan khuami ih ruak cu a zanzan in an khua ah lawng in an phur tlung. Tubaite ah Tamu ihsi Indaji lam ih run phurhmi ei in hmuahhmuah cu Yiruenci gate ih an hmuh cun dir thla ih lonsak cih dingah SAC Second Battalion Commander in thu a suah tiah thei a si. AA in Christmas laksawng ah MDF pawl caw pathum an pe. Dothlengnak zalam tluan ah Chin Brotherhood thawi rual ih kai awmi Arakan Army AA in CB sungtel a simi Maraland Defence Force MTC MDF hnenah cawcang pahnih le cawpi pakhat Christmas laksawng ah an hlan thu thei a si. Arakan Army Brigade 3 in zungpom casuah rori in hitin an ngankhum. Arakan Army Brigade 3, Alliance MTC MDF pawl hnenih Christmas laksawng peknak, 1386 kum, Natdaw thlathul lan ni 4, English ni thlasiar in 2024 December ni 19. Brigade 3 cun kan Alliance a simi MTC MDF pawl hnenah Christmas laksawng ah cawcang pahnih le cawpi pakhat kan hlan a si. A hnuai ah a cohlangtu ih hmin khen, Chief of Staff, Military Headquarters, Maraland Defence Force. A khatlam ah a hlantu Brigadier, Brigade 3, Arakan Army, tiah capi parah cun an ngan. Mara ram zalennak sual rerotu MTC MDF hrangah tiin kan rual AA Brigade 3 cun Christmas laksawng in pekmi a si tiah an rel. Kan biaknak ni sunglawi a simi Christmas hrangah tu vek ih laksawng in pe hi kan lung a awi ngaingai. Nikum ah kha cun kutken laksawng cu in hlan lo nain Christmas cibai buknak in nei ih venghnen ṭha an si hleiah rual ṭha sinak a takin an langtermi parah kan lung a awi zet, tiah MDF ih an hruaitu pakhat in a rel. Mandalay ih sibawi an kidnap, paisa ting 3000 an pe nain an that thotho. Mandalay khuapi sungih kum 30 mi sibawi pakhat cu an kidnap ih an dilmi sumpai ting 3000 cu an pe na cingin an that thotho, tiah thah a tuartu sibawipa ih naivai pawl in an rel. December ni 17 ni ah khan Mandalay khuapi sungih private sizung pakhat ih OG sibawi pakhat cu mibur khat in an kai ih an sungkua hnenah sumfai ting 3000 ih an ra tlen le an thlah sal ding thu an run pehtlaih. An sungkua cun an dil vek tein sumfai ting 3000 cu an kuat nain December ni 19 zing ahcun sibawipa ih ruak cu Mandalay Kandawgyi kawm ah an sar, tiah sibawipa thawi naivaimi pawl hnen in thei a si. An kaih zan ah an dil zat paisa cu an pe zo an ti. Sinain tuizing ah a ruak cu zin pickup ah an rak hlon, tiah sibawipa ih naivai nunau pakhat in a rel. A kidnaptu hi an kai zo ih sibawipa ih rualpi lak ih sibawi pakhat a si. Sumpai a hai tuk ah tuah lo dingding a rak tuah ngah pang tiah a phuang aw, tiin an rel. Ralkap ih thuneihnak a lak hnu Mandalay le khuapi dangdang khalah suamawknak, hriamhrei thawi neihsiah cuhsak, kidnap tivek hi a thleng phahphah ringring ih a tam sawn cu SAC vulhmi Pyusawṭhi pawl ih thilti a si, tiah an rel. Buṭalin peng ah vanzam in bom a thlak. Sagaing ramṭhen Buṭalin peng ih Indaing khua cu mizan December ni 19 sim thim zawng ah SAC vanzam in bom a thlak, tiah thei a si. Mungyaw khuapi ihsi saklam pengkul dan hrawng ih um Indaing khuasung le Phungki tlawng ah jet fighter in bom pahnih a thlak, tiah tualsungmi pawl in an rel. Mipi inn a siat ih milai tuahmawhmi a nei lo, tiah a pekpei thuthang theih a si ih a cip a ciar thei dingin zinzoi rero lai a si. Buṭalin peng sungah hin November thla kau seu hrawng ihsin tuini tiang kah awknak um loin ral a dai hrih nain tui vanzam ih bom a thlakmi hi Kuraw palik kem ih SAC ralkap pawl feh suak ding lamzin an sialsaknak a si thei, tiah dothlengtu pawl cun an zum. Kuraw palik kem ihsi poksuak SAC ralkap 80 rual Operation Khawlam cu September thla ni 31 ah khan dothlengtu pawl in an rak kap ih an ṭekvai thluh ruangah vanzam le ke ralkap in ṭan an khawh nasa dah. Cuih operation lai ah tualsungmi 24 hnak ih mal lo an thah hlei ah mipi inn 700 tlun an ur ih Monywa khuapi ih North Western Command Headquarters ah an kir sal. Cuih hnu ihsin Buṭalin peng sungah kah awknak a suak hrih lo. SAC hin December ni 16 le ni 18 ni pawl ah Buṭalin peng thawi Rio, Kani peng ah vanzam in bom an thlak ruangah nauhak telin mi panga an thi a si. Leimiat hna ah SAC pukpi ruangah raltlan mi pariat an thi. AA operation a tuah rero lainak Guah peng thawi dai aw, Irrawaddy ramṭhen Leimiat hna peng sungih Shopia khua ah December ni 18 ni ah khan SAC pukpi in raltlan mawtaw pakhat a ngah ih raltlan mipi pariat an nunnak a liam, tiah thei a si. Guah lam ihsi ra raltlan va hmuaktu mawtaw cu pukpi in a ngah. Aw, mi pariat an thi ti kha a dik. An zatein mipi menmen hlir an si. Mithi lakah nunau tla an tel, tiah Irrawaddy ramṭhen ih thuthang hram pakhat cun a rel. Tuihrawng hi Irrawaddy ramṭhen Tainchawng le Kuengkauh peng ihsin Guah lamah pukpi in an vun kap rero, tiah tualsung mipi in an rel. Mizan sun December ni 19 zing lamah khan Guah le Tainchawng karlak ih Taungchawng Gate cu AA in an la ih Guah ihsi Tainchawng karlak zin hmuahhmuah an kut hnuai ih ret thei dingin AA hin tu hi an nor rero ruangah SAC hin pukpi an len nasa ti a si. AA hin Guah an vun hnathen ngah cun an alliance pawl thawn Irrawaddy ramṭhen sung lut in an nor peh an zum ruangah SAC lam cun Rakhine tlangtluan thawi ritawknak Yici, Ngatainchawng, Leimiat hna, Tapawng khuapi pawl hlei ah Patein le Hindara khalah kilhimnak a mak ih mak in an ṭhan rero a si. Mon dothlengtu pawlkom pali kom aw in Mon Army din dingah an lungkim. Mon dothlengtu pawlkom pali cun Mon Army pakhat suak thei ding ih fin aw dingah an rel ih lungkim tlannak an neih thei thu mizan sun December ni 19 ni ah an pawlkom pali kom aw in thu an suah a si. Tini sun December ni 18 ah khan Mon miphun hriamkai pawlkom a simi Mumpi Tawhlayi Ṭamraw, MLA, Mun Amyota Luatmyaoyi Ṭamraw, MLA AD, Munpi Kakuayi Ṭamraw, MSDF, Munpi Tawhlayi Ṭamraw, MSRF pawl raldo thuhla ih ṭuantlangnak thu rel dingin tonkhawmnak an nei. Cui an relkhawmnak ihsin Mun dothlengtu zate telkhawm theinak Mun ralkap pakhat suak dingin an relrem thei hai a si. An relremnak ih kekar pakhatnak hrangah an pali kom aw in ralrelnak neih an tum thu an thusuah ah an tarlang tel. Mun hriamkai pawlkom pawl hin Mun ramkulh sung lawng si loin Ṭaningtari ramṭhen le Mun miphun umnak pengtlang pawl ah SAC an do rero a si. Ralkap in hriamhrei thawi thuneihnak an lak hnuah Mun hriamkai pawlkom paruk hnakih mal lo an rak ding ih, tu hi MLA, MNLA AD, MSDF le MSRF te pali kom aw in Mun Army cangsuak dingah lungkim tlannak an run nei thei a si. Kani peng Chauhlika khua SAC vanzam in bom a thlak ih inn 17 an siat. Sagaing ramṭhen Kani peng Chauhlika khua cu December ni 18 zan nazi 9 le minit 16 ihsin 9 le minit 40 tiang SAC vanzam Y-12 in bom a thlak ih mipi inn 17 a siat tiah thei a si. Khawlu lam in a run thlak thok. Voikhat a thlak ah bom 10 tlun lai a bawrbawr in a thlak. Voi sarih riat lai kan khua tlun in a vel ih bom a thlak rero. Khuasung, khuahnar a kimvel khal a thlak nasa. Tuizing khua kan va tlung cu inn 17 an rak siat. A hmaisa a rak thlak zo ruangah tuiṭum cu khualeng ah kan rak relh thluh ih milai tuahmawhmi le thi kan um lo, tiah khuasungmi pakhat in a rel. December ni 16 ni a voikhatnak a rak thlak lai ah tlawngta pawl telin mipi panga an thi ih mi 12 in hriamhma an rak ngah a si. Irrawaddy le Rakhine ramri tluan ah SAC in bom a thawng tel an kam. AA ih Guah khuapi lak boruak a sosan vivo ihsin SAC cun Rakhine ram le Irrawaddy ramṭhen ritawknak tluan ah bom a thawng tel an kam tiah thei a si. Guah le Irrawaddy ramṭhen sungih Yici, Ngatainchaung, Limyatna, Tapawng ti pawl tluan ah bom a thawng tel an kam thu fiangfel in an thei. Dothlengtu pawl cun an thei nain mipi nawlpi in an theih lo tikah thingrua la ding le lo feh hramlak vak pawl hrangah tuk a sum zet tiah tualsungmi pakhat in a rel. Hi tluan ih mipi tam sawn cu thingrua la ih pumcawm an si hai ruangah mipi ralrin thiamnak kau sin ih sim hai dingah tualsungmi pawl in an ngen thu thei a si. Nattan Kuen ih SAC ralkap pukpi kah ruangah raltlan mi pahnih an thi. Nyaunglipin District Chauhci peng Nattan Kuen khua ih bukhuar SAC ralkap pawl ih pukpi kah ruangah raltlan mi pahnih an thi ih pahnih in hriam an ngah tiah KNU Central in thu an suah. December ni 17 zingah khan SAC ralkap pawl ih kahmi 122 millimeter pukpi cu Tukabi khua ah a tla ih cui khua ih raltlan rak beu Naunggung khuami mipa pakhat le nunau pakhat an thi ih nunau pahnih in hriam an ngah a si. Milai lawng si loin inn, dawrkhan le ṭilva khal a siatsuah tiah an thusuah ahcun an tarlang. December ni 14 le ni 15 ni khalah SAC pukpi kahmi in mipi, inn lo, neihsiah, ṭilva siatsuahmi a nei hnuaihni tiah thei a si. Tu cu December ni 19 ni SAC zualko bawt kan run than ding. December ni 19, 2024, Myanmar ram pumhuap ih SAC ralkap thizat. Pagu ramṭhen Nyaunglipin peng ah pakua, Rakhine ram Maungdaw peng ah pakhat, Magui ramṭhen Pakokku peng ah pahnih, an zaten SAC ralkap thizat 12 an si. Cun Magui ramṭhen Pakokku peng ah mipi ralkap pakhat in ram le miphun hrang dothlengnak ah a nunnak a hlan. Leitlun thuthang in ka run peh hrih ding. Russia ih kuatmi North Korea ralkap 100 tel an thi zo. Russia ram Kursk hmun ih kah awknak a sosan lai ah Russia ih kuatmi North Korean ralkap 100 tlun an thi ih mi 1000 hrawng hriamhma an ngah a si, tiah South Korea daanthiam tlangsuak palai Lee Seung-kyun cun thlingthlatu pawl ih simmi sirhsan in mizan sun December ni 19 ni ah a rel. Khalawmam ih an thih le an tuarnak san cu North Korean ralkap pawl khan drone ih do awknak ah tonteh an neih lo ruangah le an rak nel lomi ralhmai tlolak fai riahriah ih ralhmatawng ih an ret ruangah a si, tiah rampi thlingthlaknak NIS ih tuahmi press conference ah thuthang latu pawl hmaiah a rel. Korea ramsung buainak hnu ih North Korea ih ral an do hmaisa biknak ah ralkap a zatel an thi, tiah US ralkap luban pakhat cun a rel. US le Ukraine ralbawi luban cun North Korea ih sunralnak hi a nasa zet ih Ukraine ih an lakmi Kursk hmun do awknak ah hin Russia hin North Korea ralkap tamtuk a run thlah a si, tiah an hmuhdan an rel. Ukraine bawm dingah German ramah NATO command hmunpi an ong. Ukraine bawm dingah German ralkap pawl training neihnak hrang Wiesbaden khuapi ah NATO command hmunpi an ong ih hma an la rero zo, tiah NATO Alliance ih an General Secretary Mark Rutte in December ni 18 ni ah a rel. Russia in Ukraine ram a nor hnu in German ram khal a rak seh ruh aw ve nasa ih a ralkap thazaang cahter sinsin ding a zuam rero. An tumtah dan ahcun ralkap thazaang 23,000 ihsin 23,000 karlak hrawng an ṭhan bet thei, tiah German kilhimnak lam tlangbawi Boris Pistorius in December ni 18 ni thotho ah a rak rel ve. Tu tiang ahcun German hin uniform hruh ralkap thazaang 180,000 ṭha a nei ih an hmuitin zat kim thei dingin ralkap 20,000 hrawng a sam lai. NATO thazaang cahnak hmuitin kan neihmi ruangah ralkap thazaang 230,000 kim thei ding kan zuam rero lai a si, tiah Boris Pistorius cun Berlin khuapi ih tlangsuak palai pawl hnenah a sim. NATO thazaang ih zatek 10 hrawng rak thawh vetu German hin ralkap brigade pathum ihsin panga asilole ralkap thazaang 20,000 ihsin 30,000 hrawng cu a sam lai ding. Russia ih Ukraine ram a nor hnu ihsin German acozah hin kilhimnak lam budget a ṭhan nasa ih NATO ih hmuitinmi kim thei ding zuam in kum 10 sung ih a voikhatnak ah tu vekin ralkap thazaang le ralthuam lam ih a timlammi a si. North Korea hi Russia in nuclear ralthuam nei ram ah a cohlang ding tiah US in a hmu. Leitlun nuclear ralthuam nei ram ah North Korea cu Russia in official in a cohlang cing mai ding tiah US ram in an hmuh thu an rel. September thla ah khan Russia ramleng lam tlangbawi Lavrov Sergei cun North Korea ih nuclear ṭhiatbal tumnak cu a tawp zo a si tiah leitlun thei in a rak rel suak zo. An dam khawsuahnak hrang kilhimnak hrampi ah nuclear ralthuam an kol cu Russia in a pompi tinak tluk a si. North Korea tikulh nuclear program ṭhiatbalnak hi Russia khal in kum reipi sung a rak pompitmi tiamkamnak pakhat a si ih, tu ahcun a thu ṭhin verver in North Korea ih nuclear ralthuam program cu a pompi cuahco thlang si in ka hmu, tiah American UN palai Linda Thomas-Greenfield cun a rel. Tu ahcun Moscow hin North Korea ih nuclear ralthuam tuah hi hnaset tun men lawng hman si nawn loin a hum in a hum ṭekṭek thlang. Hiti ih an ṭan awk hi ziang dang a si lo. Russia hin a thuneihnak khaisan vivonak hrang hamṭhatnak a hawl a si, tiah Greenfield cun a rel bet. Syria hi leitlun hrangah ṭih kan nung lo, tiah dothlengnak ih hruaitu Shara in a rel. Syria ram hin ralbuai hi kan khop tuk thlang ih venghnen hrangah siseh, leitlunpi hrangah siseh, ṭihnung kan si dah lo ding, tiah an uktu thar a simi dothlengnak kaihruaitu Ahmed al-Shara cun BBC interview ah a rel. Taliban pawl in Afghanistan ih an cangvaih vekin kan um ve lo ding. Kei cu nunau pawl tlawngkai le cathiam duhmi ka si, tiah Shara cun a ṭongsuak. Dothlengtu pawl ih an control theinak Idlib ramṭhen ah phunsang tlawng an onnak kum 8 lai a kim zo ih, cuih phunsang tlawng ih tlawngta zatek ah 60 ṭha cu nunau an si thu a rel. Zukham le kham lo thu ahcun daan tuahtu pawl ih hna a si ih, zo vekin uktu an ṭuan khalah, president zo vek a kai khalah cuih daan cu an thlun ding a si, tiah a sawn. Syria ram par ih hremnak sanctions pawl cu a hlan acozah hmaisa hmuibat ih nan tuahmi a si ih, in hlip kiangsak thluh a ṭha ding. Nekceptu le nekcepmi kan bang aw lo, in thleidang thiam uh, tiah a rel peh. Dictator Assad te ih sungkua ih kum 50 luan an hamkhat lalnak vawthlatu kannih Hayat Tahrir al-Sham, HTS hi ralhrang list ihsin in hlon thlang uh. Kannih HTS in mipi bat in kan tina dah lo. Kanmah rori khal hi Assad acozah ih kut tuartu kan rak si ve, tiah a rel. UNO, EU, America, UK le rampi pawl in HTS hi Al-Qaeda hngeṭek ti hmu in ralhrang terrorist cazin ih an rak ret ringringmi an si. Mumbai tipi tluan ah khualtlawng lawng pakhat cangsualnak ruangah a pil. India ram ih sumdawnnak khuapi a simi Mumbai tipi tluan ah khualtlawng veivak mi 100 hrawng le lawng hnaṭuantu mi panga phurtu ferry lawng cu speedboat in December ni 18 ni ah khan a pah ih an pil a si, tiah Reuters thuthang cun a ngan. Mi 75 le lawng hnaṭuan panga cu an run suak ih pacang pakhat ruak cu an hawl hmu zo, tiah Mumbai ih zatlang pawlkom pakhat Brihan Mumbai Municipal Corporation cun an rel. India ram sung thuthang hrekkhat ahcun mi 117 an to ih mi 16 thi in mi 100 hrawng an run suak thei, tiah an ngan. Hi khualtlawng veivak tonak lawng pahtu speedboat hi India tiralkap lawngte a si, tiah an ngan fawn. Sumthleng ret kan run than ding. Chin Info in sumthleng ret kan than ṭheumi hi Myanmar rampi huap ih ret a si ih, khuimaw ramri hmun hrekkhat ahcun agent pi cangin anmai duhdan in an rak ti danglam deuh tla a si thei. US dollar 4330, 4430, Euro 4600, 4720, Singapore dollar 3280, 3340, Thai baht 128 le pia 21, 131 le pia 58, Japan yen fang 28 pia 53, fang 29 pia 28, Malaysia ringgit 980, 1005, China yuan 602, 618, India rupees 51 le pia 66, 53 le 0.1. Sui man, ram sungah million sui ting 60 le thawng 70, leitlun sui ret, ounce khat ah US dollar in 2622. Khazat kha tuizing ih kan thuthang than theimi cu an si ih, a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang tharhlam, ramsung thuthang, ramleng thuthang pawl run lo hlawm thei ka zuam ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh law.